Kami dari 45SF mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Kicau Mania Dewata, khususnya Tabanan dan sekitarnya, sudah mensupport gelaran kami yang kedua. Mudah-mudahan kami kedepannya 45SF rukun, pekedek-pekenyum Rahayu, dan semua Kicau Mania Tabanan juga khususnya di GTA Gantangan Taman Agung. Saya ucapkan terima kasih juga kepada sponsor-sponsor yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Dan kami juga mengaturkan terima kasih kepada juri P2BI yang mensupport acara kita, dan teman-teman khususnya Kicau Mania Tabanan juga yang hadir, juga teman dari Buleleng, Gianyar, Badung, Denpasar. Semua banget supportnya. 45SF maju, maju. Adi di dia. 45SF maju, maju, maju. Mohon dukungannya Kicau Mania Dewata dalam gelaran kami Lestari Cup 1 di Gantangan DC99 bersama juri DBNI BK Enterprise, tepatnya tanggal 12 Januari 2020. Tentunya tetap di jalur tanpa potongan. Tiket 60, hadiahnya 1 juta. Berapapun peserta di kelas anis merah, cucak hijau, Lovebird Paud.
Terus garewel. Jangan lupa subscribe di Hobi Burung. Tak iya.